Berarti arè, arè. Arè Kemmis kan. Oh, berarti kirim Jumat. Berarti anu ya. Entar ka Ustad ya. Entar ka Ustad. Malu. Hah? Kenapa dia baju kan? Anu apa? Enggak bâdâ cè'-cè' nasè' rowa biar. Lah, kita negak apa ya? Mayu, tabu' lah, mulai amonnya dia. Lok-lokan. Mayu. Mayu. Mayu, mayu. Mayu, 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 mayu. Tangi. Sè adâ' bensinna. Oh, bâdâ. Oh. Assalamualaikum. Ayo, orèng, Dok. Pajhât ongghu mon satèya. Kènè' kasegghâ. Nah, kadâ' Ustad ghi. Sambi anu, sambi anu, kok aja Ustad. Oh, bâdâ kopi apa tè apa? Apa orang kopi? Ada, Ustad. Ya. Tengok, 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 boleh. Tengok, boleh. Ya, ya, aman, aman, aman. Ada. Oke, ya kan. Ada mare, ada terus tadi. Mari kan luwang. Tadi, tadi, beri, tadi, beri. Alhamdulillah, santrè marè ajhâr tabu' napa? Ayo, Cong. Biar mau kenyang. Nah. Pendidik anak soleh. Assalamualaikum. Aku. Engko' nomer ngajhâr tabu' pa-napa la bâjâr gudir, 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 mentara buduk dâna. Hei, tong, tong. Aduh. Soro sapa yang tara buduk dâna gitu? Aduh. Sala la tadâ' sakalè. Engko' ngajhâr soro. Pa-napa bâ' tara buduk dâna. Abi, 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 abi. Mangkana sampèyan sè tadâ', Pak. Sala la kako' jhuko' tadâ'. Bârâ' ngajhi ko', Cong. Iki jhâ' tao nèng sè sala tadâ', Pak. Man mo'os rèya polè. Huh, namanya ki conto, Cong, tara buduk dâna. Asakola anjang non guru jibâne. Mon bârâ' duduk bâgârumban jhâ' tara dâna, Cong. Duh, tara todus sè jâgâ lakè. Sabar, Cong, duh. Arèya nakin anu, rèya ngurus, Pak. Neng lagi. Ada di Firdaus, tapi kan kalau bâdâ kakanan, Bang, kakè. Jangan pada ngakan dia, kakè. Kata kakè sih mah toron di lima. Iya, makanya jaringan kakè sih ada gede ya. Iya, pada salah, malah pada kenyang. Malah pada kenyang. Wah, duh, udah mau makan. Aduh, pastè kennèng lantor na' karna, pas bâdhughân patadhân, ko' lobâr ngajhâr, ya' lapar patadhân, Pak. Salam. Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum, saya, Ustaz. Wah, kalau kita. Duh. Abâlânjâ, abâlânjâ. Mas, tolong, mas, tolong, mas, tolong, mas, tolong. Coba ke rumah. Duh, wah, kalau kita, Ustaz, abâlânjâ, abâlânjâ. Wis, iki saporana, Pak. Pengen lapar. Beduk di rumah. Tolong, tolong. Apa Ustaz itu ngomong maju, lho? Juta lu gimana cara di Paluk, pong pelegi cerita. Ustaz, coba, Pak. Duh, ayo, Pak.